Nanya di belanya ri nai choto ka kaisa sungui tongo oro ri bethai kahama thebajak nai obo o video o nor nugui manglak next ni video o ang sungbai man pore bethai saibai phunuk nai hingga jeng tabuk onyo riganai nai chotok no nailai sinai bairi takai tongo tabuk risa nai chotok bethai takai tongo nor nang bethai rok phunuk ri rwana video no first class nai tongni tini nor ni bai kwbangma video ang tui phaijak nor first class nai tongni kaham ke nor no kwbangma video nor je thumbnail no ori gnai no norok nai manai first class nai tongdi tai katalani video nai tong ka subscribe khanya di like comment share khaji tabuk bethai nyai nyai sinai busung nai thok nor nai tongni tisabla tisalasa no giable yang teh tisala iko omo gana ni bagai yang tisemen bagai nyorok nai thok no yarok phun tong mono ya bah herok tai ko ngenor bob tiri gana nyam sung anu comment khaisa de sung tebo kam video nalio no video ni bising tinyo first class nai choni tage changke obo khe samuthi bar nanya jinorok ko kasung obo ni bo bethai nai naliana bom hai tai nyorok an channel ni bising tiom hanyo rigana ni video mamang salburumbur mane tongnai an bagai nyorok an channel no subscribe khanya de rigana ni video nanya musung hangke salburumbur norok rigana ni video no nai tongmanan komai kana tinin video chung nalian kam ke oboni bethai rok chung nalian bom hai yang sa toi jom hai omkon sijai ge ko bising ti ang norok no phuno giribon tisla iko nanya je busuk nai thok iko nanya je nor no khana busung nai chotok riganai gasung onyorok riganai rok botabung nai lewana an boy nor no so skip rok khaita nai je first class video no nai chong ni teb kam nor nai manan ingka nanya je origanai no bo obo ko om hai bethai obon video rok ang kabang mano sanamjak sanamka 2-3 ta rok sanamjak na ke haipen om hai ke subjak na ang nor no phunujak yabon bagai tini om hai ke full je subjak phunugui tongo nor bahing ja comment khaisa de obo je subaiman pore yo bahing thangka ke obo je takai tong phurun theka phunujak tongo ni obo tabo complete dengkha an bagai nor no tese phunugui ripika iko nanya je nor bethai obon grab ro nai tong nor comment khaisa de grab rok nor no re rona gasung tebo tini no video ni bising teb kam nai leana nor video no first class nai toni tema kana salburum ani je channel ni bising tiri gana ni kam video nai to manai am bagai nor subscribe khanya di gasung ta ese video o nanyan bagai thanglai ona norok skip khaioi nai toni first to last tage je ko nor ni bagai ring ganai kahma ke tagjak nor no phunugui tongo belanya riganai nai chotokobo te jori bo tongoro ke mobile ni bagai clear ke jori rok nor nu yarong itong mano ya bahai kina sa color ke kesaro kupur rok khayei jori bai omhai gata belanya nai chokari gnai nai chotok komai kano nor nugui tongnai sing teb nai lengai tini ni video ni bising tei norok ano sabur khai tongde nor ni bagai ang teb kam ke video sanamui tongo ke sing tege sa nai lewana tebo kahma riganai nyo tui gano kisa talang phunuk risina riganai nyo karai tege sa riganai nai lenya ni sikang iko iya bahai iko belanya nai chotok omo bo omo kasaro jori gatai yang kasar bom hai color nor bosai mangana iko yang kosom belai nyai chotok riganai ingena rokom hai riganai rok tak no musung hangka tei ko oroni bising tei nor nuk hangka to nai tagai mangha
Getiap norni bai kaham riganai system je style kha tak jag yaw herok tong kabang mani yago tabuk ang video sanamui tongo abo edit rok khaibe kabam bagai nornang tau phungmaya ko tai koi din pore norong phungnai am bagai norok advance subscribe rok khaina jak nornang phunugui manai apor nong noro notification thangsong nya nor saimano subscribe je khaina kangke am bagai norka video rong naina musung hangka subscribe khaina de tayana support khaitong di haike jang norni bagai tebo kang video nor je naina musung tui phei manani androbo views rok phai ka mo video khaina ni musung yarong thanai an bagai norni support nago nor support khaitong di hingke ang norni bagai tebo kang video sanam te hanya kesung next ni video taisa naile ona onyo tagaisa naina je rigani merang obo belai nyai chotok norok ke batagui mano amke kono buthai kerei arto nokono saima kana naina je color bo hai satun mai color sijai obo orange color kasar je phak o koto kufur haingi tongmano obo orange color se hingke bo je phuni bagai tini tangai jani asu clear kayang kha aboni bagai clear color yang ta orange color sa belai nyai chotok riganai naina je songo nyorok tep nailai kaham tep tongkho norni bagai tini yang 5-6ta 7ta yo bhairo riganai tubjak robo video no phasolas nai tongni tai o 6-7ta riganai no norok nai tongni কয়েকটা বনি যে ভিডিও অরিগানাইনি ভিডিও রং নগৈ তংমano কারণ অবরক কয়েকটা খাইজাকা ভিডিও সকাঙ্গ গাকে আপরক জানি সাবস্ক্রাইবার রক তাবuk je katal tongnai borno yarok ni tongmano hone ang o video no tabuk origanai tei kaisa sanamo sing tabuk ta kaisa nailewana go amon ta kaisa riganai origanai rok no je rutugui karimani belai cost tongjak an bagai om haike nang salbrum norni bai video rutugui kari tongo ini video simi sanam boingya norni sabur bo nango views rok phaina nango yan bagai norok ke sabur khaitong le tebo norni bai kam ke videos sanamui manan bagai nanya je belai nai chotok omai kan salbrum norok nai tongmanai sing obno karibota kaisa nailionai riganai to belai no naichok tini ni je riganai ta kaisa sing naileona onyo ikobo khatai kaisa belai no naichotok riganai bo nanya je norno gana rok talangai ang phunugui tongo ke bini bathai iyo hairok nor to nukhana nanya je kamke iyo mahai bini bathai naichotok reality bo naichogui tongo sanawi norok magen salbrum ani channel ni bisingti video manai tongnai naichok riganai ni je video no an bagai norok salbrum nai tongnani bagai kaham riganai no norok subscribe khaina di subscribe khaina rok tapuk di like comment share khaidi haike samute bo subscribe tei like rok bari khangke views phai ka sang tebo khaba hoi te video samno musungnani naina jobo tai kaisa amo belai no naithogo omoke aitor ma sangkhana bo ang basai riganai ni bunga suk saiman sakya norto sinui tongo origanai tamo belai naichotok gana rok talangai norno phunugui tongo naina ji obno karibo next ni tege sari ganai bo naithokno tege sari ganai phaisok bai okha nor ni bwskango bo haitorma system naitorma nongkhana riganai mereng boni mano belai naichotok nanya di gana rogo tai amo kena support khaitong le ani channel ni bisingtwi norok tebo kaham riganai nai tongui manai norni bagai ang tebo sanamjak tongo kaham obo ang upload khaikha norok nai manani bagai norok subscribe khaina di nanya di
Obono kari beseng tei kaisa nailewano naitotok rigana no belai no naitok tei kaisa pai sopayoga nainai aitorma norok maikhe tagui naimano tei o riganai no last wngsi nai tini ni je video ni bisingo hingke norok o mai riganai no sal borom borom naitona bagui subscribe khaina di tai bom tui riganai norok nainani muchung comment khai di hingke ang norok je comment khai obono ang tubui norok no phunu painai norok tam riganai ni muchung ano comment khai sadi tei grab rok bo tui nang obo ano comment khai sadi hingke ang norok ni bagui bo grab rutugui tubui painai nainai di aitorma belai naitotok obo hingke tini ni video obono last wngsi nai o riganai no next time chong tebo riganai kahamani bisingtui ma railaiphina next ni video o taisa tebo kaham riganai no tubui pai tongo norok naisingui tongni tei subscribe khainani.